Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videoda size döküm soba nasıldır, döküm soba ısıtır mı, camları nasıl temizlenir, ondan sonra işte üst fırınlı benimki, fırında ne yapılabilir, fırın işe yarıyor mu, bir yemek pişirilir mi, pişiriyor mu, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Fırınlı bir döküm sobanın yaklaşık ağırlığı 130 kilo. Yani tek başınıza bu sobayı alayım, getireyim, koyayım, çıkarayım falan yapamazsınız. Muhakkak bir kişi daha yanınızda olması lazım. 2 güçlü adam lazım. Ciddi ağır. Ondan sonra ama güzel ısıtıyor. Benim burası yaklaşık 8 kere 7. Yok 4 kere 7 28 üst katlı. Yani yaklaşık 45 metrekarelik bir yer burası. Yükseliyor çünkü yükseklik var. Vallahi gayet iyi ısıtıyor bu soğuklarda. Bu hani ben yüksekte olmama rağmen hiç yani üşümedim. Tabi bolca odun atmak gerekiyor. Bolca doldurmak lazım içini. Hani yani harlı tutmak lazım. Onunla beraber kömür de yakabiliyorsunuz. Kömür de yanıyor. Ben hiç kömür yakmadım. Çünkü yani bir sürü odunum var. Böyle. Hadi bakalım temizlik nasıl oluyor? Evet, ben bunu kullanıyorum. Bu sarı güç. Asperos galiba. E, Sonra da normal tel bulaşık teliyle siliyorum arkadaşlar. Hiç cama falan hiçbir zarar yok. Öyle camı falan çizmiyor. Ondan sonra gayet güzel. Bak önce bir mesela bezle yapsam bu kadar. Ama şu kalın şeyleri mesela bununla çok rahat çıkarıyorum. Sonra da bezle siliyorum. Bulaşık süngeriyle süngeri diyorum teliyle şimdi de bezle de şey yapıyorum.
gayet başarılı. Burası da bayağı kirlendi. Birkaç şey sıkıp bulaşık gibi. Evet. Gayet güzel. Camlar temizlendi. Evet, önce altına ince dalları yerleştirdim. Sonra da yavaş yavaş kalınları koyuyorum. Birkaç kozalak koydum. Ben çırayla yakıyorum. Ama çıra olmazsa da çam iğneleri, kozalak ve gene ince dallarla çok rahat yanıyor. Şimdi bakalım, hadi yakalım. Yine kendi ağaçlarımdan edindiğim çıra. Böyle bir ortasını bir ayarlamış oluyorum böyle. Şimdi bunu buraya koydum mu yanmaya başlayacak. Evet. Ben soba yandıktan sonra burayı açıyorum. Çünkü ısı fırının içinden bacadan gitmesin diye buradan da ısıyı içeriye alıyorum. Daha çok ısıtma sağlıyor. Yani şöyle falan bırakıyorum duruma göre. Gayet güzel ısıtıyor. Bunlar işte açık şey düğmeleri, havalandırma düğmeleri. Ama mesela kapağı tam kapatırsam
daha yavaş yanıyor. Çok hafif açık bırakırsam daha çok hava alıyor, daha çok ısınıyor, yanma oluyor. Ve herhangi bir dışarıya duman kaçırma olayı yok. Yani bu şömine tipli sobalarda şu kesin oluyor, onu da söyleyeyim. Mesela şimdi odun atacağım. Bu odunu mecburen kapağı açıp atacağım. Kapağı açtığınızda bir duman dışarı çıkıyor. O yüzden öyle bir olayı var. Bu hepsinde var. Şu kapağı açıyorsunuz ve dışarı duman çıkıyor yani. O yüzden benim tabii yerim yüksek, tavanım yüksek. Öyle bir duman, yani çok kısa süre zaten, 1 saniye hemen atıyorsunuz, kapatıyorsunuz. O kadar da sorun olmuyor yani. Evet arkadaşlar, döküm sobanın olayı bu. Gerçekten keyifli, izlemesi çok güzel. Özellikle ilk defa yaktığınızda gerçekten çok keyifli. Tavsiye ederim, kesinlikle tavsiye ederim. Eğer odun yakacağınız bol ise, yani çok yüksek katlarda oturmuyorsanız, yani çünkü sobayı hani çıkarayım, depoya indireyim, sonra tekrar kurayım falan biraz gerçekten zor, yorucu. Koyduğunuz yerde kalacak. Veya rengi böyle düz ayaksa. Bunun şeysiz, fırınsız olanları var. O da zaten yarısı, işte bu kadar. Üstüne fırın eklemi var. O da gene bir sanırım 80-90 kilo civarlarında. Yani döküm soba ağır. Yaklaşık şöyle odunları, yani 40 santim, 35-40 santimlik odunlar giriyor. Çaprazlamasına falan da giriyor. Yani büyük odunlar atabiliyorum. Evet, ısıtması da gayet güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, fırının da size göstereyim. Şu anda fırında milföy hamurundan börek yapmıştım. Bakın, gayet başarılı. Izgarası var. Izgarasının üzerine koyuyorum tepsiyi. Bu tepsi de kendi tepsisi. Gayet yeterli bir tepsi. İçinde yemek de yapabilirsiniz. Fırında bu şekilde. Fırında işte patlıcan, patates, soğan, biber gibi her şeyi pişirebilirsiniz, fırınlayabilirsiniz. Gerçekten fırın çok sıcak oluyor. Hatta ben soba yanarken kapağını açıyorum. Bu şekilde duruyor. Çünkü ısı bacadan çıkmıyor direkt. İşte ısıyı da içeri alıyorum. Bu şekilde fırında böyle söyleyebilirim.